はい、ご飯ができました。Already make egg now. Nice make egg. Egg. Next egg. Egg like omelette. Omelette. Yeah. Yes. Omelette egg micro. Okay. エッグは外で別に焼いていました。このエッグで包んで already completely です。じゃあ出来上がって持ってくるのを手でやるかね。おい、すげえな。